Molweni guys, I hope you're all doing well. Ndibuyile bendike ndanyamala ixesha elininzi. But I just want to get straight to the point, and lena ndizithanda uyenza ngeVernac ngesixhosa uku-accommodate bonke abanye abantu again kwenzela bazo understand. Because ndiyabona uba abantu are debating into ethethwe nguJulius ngomkhwanazi kwi-ad hoc committee, and abawuqonda umongo wakhona, that is i-content ne-context ebethetha ngayo. Now ndifuna ukukwenzela ngolu hlobo. Sineziqu eziyi-2 that are looking into izitsholo ezenziwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Sinemadlanga commission e-appointwa or e-establishwa yi-executive, that is upresident, and reporter kubani? Kupresident. Sibe ne-ad hoc committee. Ad hoc committee, it's a parliamentary body. So nxa usithiwa ad hoc committee kuthetha uba yikomiti engeso sigxina emiliselwa ngelo xesha kufuneka uba kujongwe into ethile. I like sineekomiti ezisigxina o-education committee siyababona nezinye ke, yabo. Zona zisisigxina awunawukwazi uzitshintsha, but le yona imiliselwa xa funeka kwenziwe into ethile, that is ad hoc committee. Now ke ngoku i-commission ireporta kupresident, i-recommendations noba isigqibo okanye isigwebo, whatever way ufuna ibiza ngakhona, sisiwa kupresident, batsho uba okay ke president nansi into esiza nayo, and then atsho ngopresident uba hayi ndiyayi-adopta andi-adopti, ndiyaniva but andizukwenza nto ngaloo nto, ndiyaniva but ndiza kwenza nto ngaloo nto. So ke ngoku uthe ukuJulius this commission anyway it's just a waste of time, because kuyazi uba usenzo mchundo after all uyi-ANC and yena noRamaphosa bangoxa banje. So uRamaphosa unayo i-right ovele angayihoyi loo nto leyo, ayibekele ecaleni, ayithi set aside, like basibonile kulaa Don't State Capital Commission. And then number 2, aba bakwimadlanga commission bona into abayenzileyo basemva ngexesha labo, abakwazanga ukwenza umsebenzi wabo ngexesha, they failed to do their job. Whereas aba bakwicala lo Julius, i-ad hoc committee, bona belenzile into zabo, bazenze ngexesha and they stick to the time frame. Ngoku aba bathatha umkhwanazi bamenzisa ii-processes bezazi uba they are behind ngexesha, which means uNhlanhla Mkhwanazi kweli cala uzoba delayed, because uthi uba aba bangapha andizuba khona because aba bangapha bakwi-process nam, and then ndizawukwazi uba khona after i-24, yabo. And if it's after i-24, it means izobe delay le ad hoc committee by up to I think 7 days, bandibaleka kuhle or more bandibaleka kuhle. And then aba banikwe only 30 days uba benza umsebenzi wabo, which is by 100 days, sorry to say 100 days, meaning that after i-24, after the 31st October funeka babe bewugqibela umsebenzi wabo nge-31st. Whereas aba bakwi-commission bona, i-commission yabo can be always extended in terms of references, mhlambe zitshintshwe. We've seen nge-State Capture Commission uba ithatha ixesha elingakanani, billions and billions of rands were spent them. Meanwhile aba benzayo banexesha eloneleyo, and by the time beyiconclude kwa uNhlanhla Mkhwanazi ngabe sephumile esihlalweni sakhe, because I bet you i-ANC sonke siyayazi by now uba asoze i-renew i-contract kaNhlanhla Mkhwanazi, abamfuni nalapha anyathele khona. Ngapha bathi i-100 days izophela uNhlanhla Mkhwanazi sese-ofisini, because I think right now ushiyeke by 7 or 8 months or so, yabo. And thina sisexesheni lethu emele uba senze izinto ngalo, asikho semva. Then ke ngoku if uNhlanhla Mkhwanazi uzabe sephumile by elixesha aba becinga bayigqiba lento yabo bayenzayo, it means uNhlanhla Mkhwanazi now will be a powerless individual, because abe phumile kwi-system kaSAPS engesengomcommissioner wamapolisa, and i-information anayo ye-state and ayo yakhe kufuneka ayoyipresenta injalo. So uba bamkhuphile phayana bamsike wonke amaphiko babaqhawulile. So utsho njalo ngokuJulius. Athi ke ngokuJulius uNhlanhla Mkhwanazi number 2
ngoba behleli phansi siyi-ad hoc committee savumelana nge-terms of references oba i-terms of references ke luhlobo ekuzosetyenzwa ngalo. uNhlanhla Mkhwanazi must be the first person to appear. Utheni zawutshintsha ngoku and aba bantu bayigqugquzela uba mayitshintshe as the very same members ze-ANC and that chairperson we-ad hoc committee. Ngoba kaloku you cannot xa uzawubiza ii-witnesses nabanye abantu ubatesta based on what ethethiweyo ngubani ngummangali, yebo bathestwa ngayo. And two, uthi Julius, we cannot use evidence ne-statements ezivela ngapha kule commission ngoba ayithembakalanga kwayona, and we are not a subordinate yale committee, we are a parliamentary committee, bona bayilo judiciary committee appointed president, and thina we are not working with the president kwelicala. Amaqela ezopolitiko azawubuza imibuzo ngohlobo afuna ngalo, and the conclusion it's not going to be biased. Ngapha bese njilo ba it depends on the president, and everybody who's there is appointed by, we know, ANC line compared to ngapha. And then le besithe ya ku president le yakwa commission, and president une right yobathi hayi ndiyaniva fine but akhona nizawuyenza. Le funeka isiwe eparliament, eparliament ifixoxwe khona i-adoptwe, baya-adoptwa, i-rejectwe, baya-rejectwa, but yi-parliament, meaning that zonke i-political parties zizawuba ne-role yokudlala kule report ezawuphuma kwi-ad hoc committee. Now the other thing ayithileyo Julius uba asikwazi utshintsha i-terms of references ngoku ngenxa yaba badilile ubangakwazi ukwenza umsebenzi wabo. And between me and you, we would think uba the fights against Nhlanhla Mkhwanazi, no, these ones seem to want to delay these ones, and the only person ke ngoku ekuvikwa ngaye is Nhlanhla Mkhwanazi, you see. And one thing ephinde futhi ngasendi emphasize into ba mamela ke ngoku anti we said that the shield ikhakha or rather umuntu okuliwa ngaye nguNhlanhla Mkhwanazi is the ad hoc committee versus the judicial committee, which is the Madlanga Commission. Ileyo ba, remember Jacob Zuma was now summoned and wangaye kwi commission. If Nhlanhla Mkhwanazi does not come this side, aba bazawuthi pew ba okay, defiance of the committee, I mean of the commission, because bengafuni badaze ngapha. And yet naba bangapha can still say wena siyakunantsika siyaku summon again and uzaba ne contempt if you don't come. So uthi uJulius ireason yoba athi Nhlanhla Mkhwanazi must be summoned if need be or summoned, uthetha ukuthi if need be akathi makasummon, uthi uba kunyanzelekile ukumkhulula ngapha kufuneka anikwe isigunyaziso soba makeze ngapha azophendula. Because after all, the game here is that the ANC wants to lock out uNhlanhla Mkhwanazi to frustrate him. So which is le nto uJulius ayithetha uba the guy needs to be protected as well, and funeka yonke lento yenziwe igqitywe ngoku asengocommissioner wamapolisa ukwenzela abantu bazoba held accountable. So uDacho is saying that summoning umntu doesn't mean the person went against the law or urongo, but the major purpose is to say that thina si-ad hoc committee asixhomekekanga ngapha, and asizifune ezivela ngapha because already zi-compromised, and le commission there's no guarantee yoba abantu bazohold accountable because kwalo mntu bakurepotwa kuye yi-ally kaMchunu, and le is have much power in this case. So that's it. Sava kwi comments uba nina nithini, what questions you have so I can respond to. Thank you.